Adiu, brave monde, plan vengut a l'Ostal d'Assesat de Tolosa per aquesta setena edicion de Cara e Cara, lo vòstre magazine politic e societal. Es una mena de, coma se ditz en francés, una success story, la de l'entrepresa Macarèl, que comercializa de produits identitaris occitans. Amb nosautres, un de sos membres fondators, un de sos sòcis fondators, Danís Cantornet, adissiatz. Bonjorn. Danís Cantornet, Macarèl SARL, aquò èra primièr, aquò a començat en tot cas per Òc Pertot Associacion. Donc, cossí se negocia aquel viratge entre una associacion e una SARL? Aquò son los emplegats de la talha que nos fasián cagar de longa, e donc me caliá anar cada setmana quitament als impòts a Montpelhièr per los explicar que fasián de comèrci, mas ganham pas d'argent. Fasián de comèrci sens ganhar d'argent, es un paradòxe un pauqueton, non? Ben non, l'argent n'avèm besonh de longa. Las associacions vivon de subvencions. Nautres sèm contra la subvencion. Donc, avèm decidit de far de comèrci per trapar d'argent, per finançar de projèctes, de pagar de bus per anar a las protèstas, de far de bandièras pas caras per que n'aguèsse de pertot. Vaquí, mas nautre sòci de fondator de Macarèl, la tòca èra pas de ganhar d'argent, èra d'aver de beneficis per far de causas novèlas, per tornar investir tot. Donc, a la debuta, èra una mena d'entrepresa militanta, podèm dire? Ah, mas l'es totjorn de tot biais. Ò, èra, sèm nascut après las eleccions legislativas de 2002, èrem quatre candidats sus Erau per lo Partit Occitan e après las eleccions nos a dit: nos cal far quicòm per montrar l'occitan tota l'annada. E donc avèm decidit, après un viatge en Bretanha e tot, avèm decidit de montar Òc Pertot. E Macarèl èra lo nom de la marca, mas èra dejà la marca comerciala, entre verguetas. Donc, avèm montat Òc Pertot, l'associacion. E puèi, en 2007, sèm passats en SARL, amb un fum de sòcis, aviam soscat cossí far, si fasiam una SCOP e tot aquò. I aviá un problèma, es que quitament tot l'argent èra ieu que l'aviá mes dedins. E caliá pas pèrdre tot l'argent que i aviá mes. Bon, aviá agut un pichon eritatge que ma sòrre defuntèt d'un accident de la rota, e es amb aquel argent qu'avèm montat Macarèl, Òc Pertot. A mantuns, mès vos a la manòbra principalament? Ò, i èra fòrça a la manòbra, mas bon, i aviá d'autres amics que son totjorn amb nautres a nos ajudar. E, mas es ieu qu'aviá mes a la debuta, me rapèli pas, 15 000 o 20 000 euros quand même, qu'èra un pichon debut. Un pichòt debut. Ò, parce que aviam fach 1000 bandièras e pensiam que n'auriam per una vida entièra, puèi las avèm vendudas en tres mes. Bon, mas vesèm plan que mestrejetz plan las vòstras chifras. En tot cas, una autra chifra importanta, quantes emplecs dirèctes avètz generat mercés a aquela activitat? A l'ora d'ara, en emplec dirècte, sèm cinc a ne'n viure, e en indirècte, fasèm viure quitament quatre o cinc personas. Cossí se concretizan los emplecs indirèctes, justament? E ben, son de monde que trabalha per nautres, que fa le brodariá sus los berrets, que maneja lo site internet, de causas aital, que vive pas en màger, o quitament en màger part de l'argent que lor balham tota l'annada, que lor balham, que pagam lo servici que nos balha. Bon, quand òm visita los vòstres entrepauses aquí a Sant Joan de Vedàs, al ras de Montpelhièr, bon, vesèm un entrepaus es pro gigant, pro grand. Aquò me mena a la question seguenta: es que l'encastre associatiu, fin finala, bon, en defòra dels problèmas amb l'administracion fiscala, es que l'administracion, enfin, l'encastre associatiu èra tròp estret per una activitat coma la vòstra, justament? Ò, es dificil, es dificil. Bon, avèm totjorn l'associacion que servís a finançar de projèctes, que ganha un bocin d'argent encara, mas que finança de projèctes, mas èra pas possible, en mai per far avançar una societat, per far avançar qué que siá, cal prendre de decisions, e de còps que i a, le cal prendre lèu. Avèm pas sièis mes per decidir çò que cal faire. De còps avèm besonh de prendre de decisions dins las oras que seguisson. Es una decision pro radicala, totun, de passar de associacion. Non, parce que, bon, dins la SARL, bon, i a d'accionaris majoritaris e prenen las decisions en qualques còps de fial. Se podèm prendre de decisions en una ora. O de còps en mens, que son importantas, que es En associacion tanben, en associacion tanben, non? Non, en associacion es mai complicat. Una associacion, una votz, un òme, una votz. Dins una societat a capital, las votz van ambe l'argent qu'i a dedins. D'acòrd. Donc, cambia tot. Ambe cinc o sièis personas, avèm 90% del capital de Macarèl. E n'i a un fum qu'an una accion. que nos an ajudat per dire, volèm vos ajudar, volèm participar a aquela aventura. Vaquí, donc, es pas parièr, es mai simple per nautres de menar aquò en forma SARL. D'acòrd, una accion mai simple e mai eficaça. Donc, los vòstres produits se pòdon trobar, donc, a l'entrepaus de Sant Joan de Vedàs que parlèri, donc lo sèti de la societat. Se pòt tanben, lo vendètz tanben en mercat, en ambulatòri. Mercat e fièira. Mercat e fièira, en ambulatòri, en vos passejant pel país tot. Tanben dins d'unas botigas, e ont se vend lo melhor, en fait? Sus los mercats, al contacte amb la clientèla o indirèctament per las botigas? Es quitament parièr. Es aquò lo problèma, es que avèm, ouais, es pas lo problèma, es l'avantatge. Es qu'a l'ora d'ara fasèm quitament un quart ambe las fièiras, mercat e festenal, del chifre d'afars parli, un quart sus internet, un quart las boticas, bon, Tolosa avèm pas encara lo recul per saupre, mais Tolosa e Montpelhièr, e un quart los revendaires. Donc, çò qu'es plan, es que podèm èstre quitament de pertot e tocar un monde completament diferent. Completament diferent. Donc, es una bona causa. Nautres, la fièira, lo mercat e lo festenal, aquò m'agrada, mai que mai la fièira, parce que es un biais d'encontrar los occitans. E son las reaccions dels occitans sus lo produch que fan que decidèm de far aquò o farem pas aquò. Mès de qué dison quand veson los produches aquí sul taulièr? Ah, mas n'i a que sautan coma de pius, que son contents de descobrir aquò, qu'imaginavan pas qu'aquò podiá existar, tant d'afars, son tot contents, comprarián tot. Comprarián tot, es remirable. E après, avèm las colhas jacobins que dison que deuriá èstre enebit de far de causas aital, que deurián nos mandar al golag sul pic. D'acòrd. Aquí, bon, i a de tot, mas aquel òm se'n caga, çò que compta, es lo que son contents. Quand lo monde disiá, tè, o alòrs quand vesèm de mametas que ven ambe la fuèlha, parce que lo pichon filh o lo filh a dit, tè, pòrta-me un camiset aital, un pega-solelh aital, un pòrtaclau aital, dempuèi que vesèm de mametas qu'arriban ambe la tièra de produchs a crompar, aquò es remirable. Aquò vòl dire que sèm dintrats la societat en entièr. E dins las botigas, cossí convencètz lo monde, justament, de prendre los vòstres produits? De qu'es l'argumentari? Ah ben, dempuèi qualques annadas, là, en mai en Lengadòc, en Lengadòc, quand arribèm avec los pega-solelhs, coma qu'es pas, se passa davant, o vai-te'n cagar a la vinha, lo tipe que trabalha a la caissa ditz, ah, c'est vous qui faites ça? Bon, là, sabèm qu'avèm ganhat. E puèi i a de boticas que nos an cercat, que son eles que nos an cercat, parce que dison, quand anem en Bretanha, comprèm de bandièras bretonas, quand anem al País Basc, comprèm de causas bascas, e aicí vendèm pas que de Provença o de París. A Tolosa vendèm pas de Tour Eiffel, es una conariá. E ben, nautres, macarèl, i a pas de Tour Eiffel. Aquí, es per aquò que sèm aicí, per montrar sèm aquí per lo país, e pas per l'estrangièr. Cossí definiriatz un bon produit Macarèl, justament? Aquò es simple. Quand lo pòsas sus una banqueta e que lo monde ditz, oh putain, finta aquò, oh, regarda çò qu'i a escrit aquí, oh, qu'es remirable, tè, ne'n pren un per lo papè, un per lo tonton e un per la mameta. E tè, per lo papà tanben. E aquò es un bon produch Macarèl. Son de produits que marchan lo mai e qu'an un messatge simple? Sovent, e puèi es occitan, es a dire qu'es risolièr, es trufandièr. Là, çò que marcha plan dempuèi 2 ans, qu'es l'espotimocha. Dessús i a écrit mefisa-te, te farà espotir. Bon, amai fasèm lo discors a l'entorn, disèm qu'es una tapeta ecologista, la metèm davant la pòrta, la mosca arriba, ves aquò, putain, mefisa-te, te farà espotir, e se'n van. Si jamai dintra, puf, es reglat. E aquò fa rire lo monde e marcha. E es un biais de socializar la lenga, parce qu'es escrit en occitan, normalizat, en mai, s'il vous plaît, e lo monde, es un daquòs que servís de pertot e que se vei. Es pas lo pòrtaclau qu'òm amaga al fons de la pòcha. I a tanben l'umor e i a tanben la provocacion dins los produits Macarèl. Bon, es pas de provocacion, una ficileta amb un crotz occitana darrèr, tant val aquò qu'un drapèl american, es la meteissa causa. Un camiset amb una Kalachnikov e pòble armat, pòble respectat. Oh, mais i a lo punt d'interrogacion a la font de respectat. Non, non, qu'es pas de provocacion, aquò, justament. L'ai fa, justament, en oposicion, l'avèm fa en oposicion al monde que disiá, bon, cal tot far petar. Bon, los occitans dison totjorn aquò, me lo farem un dimècre, mas sabi pas quinte dimècre, per quina annada. Bon. D'acòrdi. Aqueles produits al messatge simple, es que los vesètz d'un estricte punt de vista cultural, coma una pòrta d'entrada sus la cultura occitana o simplament quicòm que l'acompanha atal, sens... Es una pòrta d'intrada. Nautres, çò que fasèm, i a los culturals des annadas passadas qu'an debartassat. A una passa des annadas 60, 70 an debartassat. Desempuèi, pas pus res. Se faguèt pas pus res. Quauque libre, que son estampats a 300 exemplars, 100 escrivans los crompan, 200 porisson en de cava, es aital, la cultura occitana. E un jorn avèm decidit de socializar la lenga, cal que sioguèsse pertot. E per que sioguèsse pertot, cal far de causas que lo monde emplega cada jorn. Es per aquò que los camisets, las casquetas, los berrets, lo cotèl, l'espotimucha, tot aquò, lo gredon, l'estilò, tot aquò, qual que siaguèsse, tot pòt èstre en occitan. Tot ce que servís cada jorn o cada setmana deu existir ambe una crotz occitana o ambe una frasa en occitan. Qual que siaguèsse pertot. Aital es un biais, vesèm per los pegasolets, per exemple, es que lo monde parla pas pus la lenga, mès vai-te'n cagar la vinha, pòrta-me la clau, tot lo monde lo sap aquò, parce que lo papè, lo tonton l'as dich. Donc, vaquí, e lo monde lo crompa. E l'avèm vist dernièrament, es qu'i a de joves que parlan pas la lenga, que son d'occitans non occitanofònes, coma n'i a de milions a l'ora d'ara. Sur 18 milions, n'i a pas, sai pas quant i a de milions que parlan la lenga, mès un milion o dos, belèu tres, quatre o cinc que comprenen, e lo demai que comprenon pas res. Mès aquela frasa, la pòdon legir e la comprenen. E crompa aquel pegasolet per dire: soi d'aquí. Van metre Romegues pas se passa davant, vai-te'n cagar la vinha, al cuol de la voitura, que per el es un biais de dire: soi d'aquí. Soi pas un torista. Es un signe identitari, de reconeissença. Un signe d'apartenéncia? De reconeissença, sèm d'aquí, sèm d'aquí. Es tot. Metre, sèm espantats de veire la quantitat de monde qu'an de tatoatges amb la crotz occitana. E alòrs, quand passa sus nòstre talhièr, nos montra justament, ela, i a aquí, que siague, ela, que son sovent de joves, e tant d'òmes que de femnas. Aquò nos espanta de veire que la crotz es el trefons del monde aicí. Ben, justament, quina coneissença vos pòrta sus la coneissença dels simbòls occitans per la populacion, lo mossur tot lo monde, en defòra del mitan cultural, justament? Ben, nautres trabalham pas amb lo mitan cultural, pauc. D'acòrd, mès quina coneissença an lo monde que vos venon veire? Sabon pas, an pas de coneissença, an pas de coneissença. An pas de coneissença. An pas de coneissença. Sabon que son d'aicí, qu'aquela crotz es la crotz d'aicí. Aprèp, sabon pas l'istòria del país, sabon pas res. Son occitans, mès sabon pas perqué son occitans. L'avèm demandat, l'avèm demandat perqué son occitans. E avèm reçauput, avèm mandat aquò a un milierat de personas, avèm reçauput mai de 600 responsas. E lo monde sap pas perqué son occitans, parce que son d'aquí. Lo pòdon pas explicar perqué son occitans. Mès es aital. E an besonh de montrar que son d'aquí, qu'es l'identitat. Après, la lenga, es vrai que la cal tornar prendre, trapar, la cal modernizar, i cal i arribar. Mès aquò es pas a nautres, macarèl, de o faire. Nautres avèm fait una granda causa, es de far una mapa occitana modèrna que metèm defòra pertot. E là, l'avèm carrièra del Tòr, e aquò vos espantariá de veire lo monde que s'arrèsta davant aquela puta de mapa. Es tota pichòta, non pas tant per la dintrada de la botica, mès lo monde s'arrèsta e son pivelats de veire: ah, ben, ieu soi occitan, ah, ieu soi occitan, parce que lo monde sap pas aquò. E donc, nos caliá quitar çò que se fasiá a l'ora d'ara, qu'èra tot son d'universitat, de cercle, de canton, caliá èstre dins la vida de cada jorn. E la fièra, los mercats, los festenals, aquò es un dacòs de la vida de cada jorn. Es lo melhor mejan de rencontrar lo mai de monde. Donc, justament, aquela botiga dins la carrièra de Taur, aquí a Tolosa, bon, l'avètz dubèrta dins una zòna tot, çaquelà qu'es ultra concurrenciala, coma tot l'es, tot còr de vila comerçant d'una vila, d'una granda vila. Se pòrta plan aquela botiga, fonciona plan, la moneda dintra, tot simplament? Ah ben, la moneda dintra un bocin, ò, urosament. Mès non, mès de tot biais, n'i a pro de la vergonha de metre los ostals occitans dins d'ostals tras que polits, mès dins d'endronhs. Metèm totjorn l'occitan dins un pichòt endronha, una pichòta carrièra. Mila Diu, se cal metre al mitan, qu'ei la lenga d'aicí. Avèm pas la vergonha, nos cal èstre al mitan de la vida. Es per aquò que fasiá d'annadas qu'esperava ieu de trapar una botica a Tolosa, qu'ei la capitala, que volèm, que fa disèm çò que volèm, es la capitala. Los borgés d'aicí son occitans, mès pòrtan la crotz occitana, la ven quèrre a la botica. Donc, vesèm ben qu'aicí, qu'es la vida, es lo sang de la vida, aquela puta de crotz, polida coma es. E donc, nos caliá trapar una botica en centre-vila. E la carrièra dau Tòr a l'avantatge que tot lo monde la coneis, de Pau cap a Narbona, d'Agen cap a Foish, tot lo monde coneis la carrièra del Tòr. Tot lo monde sap que part del Capitòli e que va a Sant Sernin. Es conegut aquel. E aital es aisit de far venir lo monde naturalament. I a lo monde que ven naturalament e lo monde que ven especialament, mès especialament sap ont es. Es pas coma a Sent Jan de Vedàs, ont te cal quitar la vila, marchar 500 mètres après lo tram, e de monde que venon per asard, tanben. E un fum de monde que passa per asard, per astre, per bon astre, e mai. E s'arrèsta, e finta la mapa, finta los pegasolets e dintra. E dintra. E aquò es una bona causa d'èstre al mitan de la vila, de se veire, de se far veire de tot lo monde. E donc aquela botiga fonciona plan? Ò, ben, urosament. Urosament. Urosament, ò, parce que nos costèc car quand même, lo cal dire. Perqué avètz pas fait aquò tot simplament dins la vòstra vila de basa, Montpelhièr? Mas ieu soi pas montpelhierenc. Ah. Soi pas montpelhierenc, davalèri aval en 83, e Montpelhièr, qu'ei pas, es pas Tolosa, Montpelhièr. A l'ora d'ara, Montpelhièr es una vila de parisencs. Lo monde parla ponchut. Es una vila d'estrangièrs, de forestièrs. Es pas una vila qu'a un èime. Sèm passats de 600 000 abitants en 1960 a 300 000 abitants a l'ora d'ara. Donc, i a pas que d'estrangièrs. Bon, i a qualques Cevenòls. La mescla de populacion es quicòm de classic dins de grandas vilas. Non, mas pas a Tolosa. A Tolosa, los tolosencs son tolosencs. E a Tolosa, çò que vesèm, e puèi nautres vesèm ben, la clientèla. Son d'avaironés, cantalons, son d'avaironés, d'arièja, e tot aquò. Alors qu'a Montpelhièr, bon, Montpelhièr tira la mitat de l'Aude, pas res de Gard, un bocin de Losèra, mas Losèra qu'ei quitament pas Murèth aicí, en populacion, vòli gaire mai, e sud Avairon, Milhau. Aicí, la Tolosa tira tota la region Miègjorn-Pirenèus, l'Aude, lo Bearn e Òlt e Garona, que te fa 11 departaments que venon far las crompas a Tolosa. L'avèm vist, l'avèm vist, vesèm lo chèc d'onte venon. Donc, e puèi, ieu soi de Roergue, donc d'aicí per anar en cò mieu me cal una ora un quart, ma companha qu'es d'Arièja li cal una ora un quart per anar en cò sien, alors que de Montpelhièr sèm quitament a la frontièra de Provença, aval. E puèi es una enclava estrangièra, son de parla ponchut, son de mança grana, i a pas d'identitat, e los borgés son quitament pas occitans. A Montpelhièr trabalhèm amb la classa populara, anem dire, e avèm pas los borgés a Montpelhièr, contràriament aicí. De parla ponchut, de mança grana, donc es saborós aquelas nominacions. Mas bon, rapelam que lo vòstre pas de pòrta, l'avètz degut tornar crompar, bon, per de rasons qu'anam pas detalhar aquí, mas en tot cas a calgut, donc, manlevar, donc, de moneda, manlevar de moneda, non pas a de bancas, mas a de monde, en finançament collectiu. Es que i a de monde, son de mossur tot lo monde que vos an ajudat, o de monde del mitan cultural, quitament s'avètz pas tròp de relacions amb, o pas? I a tot, i a tot. I a 114 personas qu'an prestat d'argent, va d'associacions culturalas occitanas, va de professors de fac occitan, d'occitan e de professors de fac que son pas d'occitan, de monde que coneissèm pas brica, mais pas brica, que degun coneis, que siague d'artistas, de professors e de monde de la societat. Bon, los occitanistas an ajudat un tèrç, la familha un tèrç, anem dire, e un tèrç de monde que coneissèm pas. E es aquò qu'es remirable de veire qu'avèm de monde qu'an prestat d'argent e de somas bèlas, puisqu'avèm quand même recampat 150 000 euros en 6 setmanas, qu'an prestat de somas bèlas sur lo projècte qu'aviam. Qu'avèm. Doncas, ara qu'un tèrç, donc, de la soma qu'avètz recampada vos es estada porgida per de militants occitanistas, es qu'anatz tornar veire un pauqueton las relacions amb lo mitan a l'avenir? Avèm de fòrça bonas relacions amb lo mitan occitanista. Bon, pas totis, parce que n'i a que son contra lo comèrci, que vòlon l'occitan, mas lo cal parlar entre nautres dins la cava, que degun non veguèsse. Mas bon, nautres lo volèm al mitan pertot. Donc, mas trabalham amb las Calandretas dempuèi d'annadas, amb DIO dempuèi d'annadas, amb Deux Chevaux Club dempuèi d'annadas, trabalham amb tot lo monde que vòl trabalhar, qu'a una idèia que cal montrar l'occitan, lo far sortir dins la carrièra, le metre dins la vida. Totes los que vòlon aquò, ò, los que vòlon d'afar per se recatar la 25, la, per far entre eles e sortir la sur la taula quauques afars macarèls, aquò m'interèssa pas. Ieu çò que vòli es que tot lo monde veguèsse la crotz e la lenga. E aprèp lo monde, benlèu que farà un declic, de veire la crotz, de veire la mapa, farà un declic, e aprèp aniràn crompar de libres o cercaràn a aprendre la lenga. Mas cal ben qu'i aguèsse quelque chose a la debuta. S'i a pas res, avançarem pas. Bon, Danís Cantornet, gerent de Macarèl, qu'es per un declic. Mercé plan d'aver respondut a las nòstras questions. Qu'èra lo numèro 7 de Cara e Cara, dempuèi l'ostal d'Assesat de Tolosa.